Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyakũna mũũngũ ũtũmĩi wa itheka sya silikalĩ kwa nzĩa ta kwĩnza, kwenga, kusũsya mũthanga vamwe na nzĩa ingĩ kana land alteration, ũvathũkanu na mĩao. Aineenea ĩsesonĩ ya kwosany'a mawoni ma mwene nthĩ kũũya Kawaya Stadium, kaũntĩnĩ ya Masakũ, minista wa itheka Nathaniel Nganga easya kana itheka syonthe sya silikalĩ syĩ mokonĩ ma silikalĩ sya kaũntĩ, na vai ũndũ o na ũmwe waĩlĩte kũtuma itheka ii, kana vai mũndũ o na ũmwe waĩlĩte kũtũmĩa itheka ii vate kũnewa lũũsa nĩ ngavana. Lina. Oneenea ĩsesonĩ ya wosany'a wa mawoni, minista ũũ wa mũvea wa mĩũnda kaũntĩnĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩumisye mwolooto kana mĩũnda ya silikalĩ ĩĩ ta ĩtaĩle ũtũmĩka nĩ ene. Kĩĩ ũkũlya mwamũlo ũũ kũatĩĩwa. Nokĩte ĩthĩa mũũnda wa silikalĩ w'onthe watw'ĩkiwe wa Dick, Tom and Harry. Yaani, o ũla waamũka tene na maũsũũ make me ngingo, avotete mũũndanĩ wa silikalĩ. Na nĩnĩneenete kũndũ, na nganeenea kũndũ kwingĩ maletiũnĩ na TV-nĩ, na ũsu nĩw'o wasya wa gavana wa kana paikatate ũmwe ũthũvũtu kũthaũka na public land in this county of Machakos. Shamba ya serikali ipewe heshima yake, iwe ni shamba ya shule, iwe ni shamba ya soko, iwe ni shamba ya imetengewa cattle dip, hiyo ni shamba ya serikali. Na the new constitution that we passed in 2010 imepeana mwelekeo thabiti vile shughuli ya shamba inafaa kuendeshwa. Nũkũweta wetha ve ene nthĩ makwenda ũtũmĩa mĩũnda ĩĩ ya silikalĩ, maatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩle kwĩsĩla ovisinĩ wa ngavana wa kaũntĩ ĩĩ ya Masakũ, kwongela ala meũtũla mwĩao ũũ ta mekwosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao. Shamba mbingĩ syaregistiwe under the County Council of Masakũ, ĩla yainheriteiwe nĩ County Government of Machakos. Now when that happened, now all that land is under the jurisdiction of the County Government of Machakos. Vatingwa mũndũ o na ũmwe ũtonya kũlika mũũndanĩ wa County Government of Machakos ate na lũũsa wa gavana wa kaũntĩ ya Masakũ, na ũsu nĩ gavana Wavinya Ndeti. So, anybody ũkwĩka kĩndũ kyu ameneeka kĩnyume na ya sheria, na mwĩao nũnenganĩte mandate ya nakwĩthĩwa ũlikĩlĩte mũũndanĩ wa serikali ngũkwate, na ndiũtwaa kotinĩ na tũyũsikatĩa. Mũnyanyae wa kĩnandũ nake ũkwata mbau ũneeni wake, yĩngĩ akwongela kana wosany'a wa koti yu ta ũkwĩthĩwa ũtwaĩswe kwa nzĩa sya mĩkũmũkanĩlye kana digitized revenue streams o ta ũndũ ũkũelesya. Approvals. Hakuna kukuja kutafuta broker ama kwenda kwa ofisi utafute officials of Ministry of Land. Hapana. Tumetengeneza kitu inaitwa HADAMS. Hiyo ni app. Citizen engagement. Hapo unaingia kwa system. Mũũnda ũtee ũyũ, kũlingana na record ila nĩ nasyo ovisinĩ, ũyũ nĩ mũũnda wa andũ ma Masii, lakini trustee wa mũũnda ũyũ nĩ County Government of Machakos. Na mũũnda ũyũ vaa tĩ Masii Stadium is registered under the County Government of Machakos. Ti sawa sawa? We want to be very clear on this. Now, we have no issue with the improvement that was done here by the Member of Parliament. We have no problem. That is a good investment for the people of Masii, and it is welcome. Nĩkyo kĩtumi ithyĩ ta county government tũtaa oppose kana tũkoka kũanga neki. Weeks ago, tulikuwa tunakamilisha kuweka digitization of all the revenue streams. And tumefanya hivi. One, structured revenues. Structures ni zile tuko na registers, single business permit, liquor license, maneno ya land rates, hizo nimesema zote zimekaa kwa system. Tunafanya bulk invoicing. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.